Init. Puntahan nato ng tuon na to ang bypass ng Ubay kung unsa may status diha. Fatima siguro ni Fatima Ubay. Ito ang suruyon to ilang bagong bypass road. Humana ba ka? Unsa na may progress ani? Dugay-dugay ni budi. Etas area ni Paring Jor del Mar og ni Chiri. Shout out Daryl Bituwa padung nigpitugo. Oh. Tapal ini padung nig Tapal Bridge. Kini Fatima ulip turn dadre. Barangay Fatima Ditor. Ano ba ka? Doon na to. Ito lang sudlon. Oh, wow. Kanindot na. Wow. Oh. Murag wa pa ma-turn over ni. Pero ayos na oh. Ayos na. Wow. Open sea. Grabe. Uy, putol na di ay. Ari rataman. Kita ng lite ani oh. Diretso na dito Pantalan Subay. So we are here at Barangay Fatima Bypass Road. Pero wa pa ni mahuman. Dari rataman. Adto ni lusot adtong pier sa Ubay. Dirira. Dako-dako pagi kuwang dai. Pero at least likor ta. Balik ta kay di na pasabol. Ari ra kita man. Nindot ang magabi oh, solar nasto nga. Okay kayo. Nindot og hapon po. Naron kritik yung buwan na po. Bantang kayo sa init. Daghang mag-barbecue ni siguro mahapon. Gabi. Daghang mag-barbecue ni Paring Jor del Mar. Boss Jor. Pre, nindot nag imong area pre. Fatima. Balik tas sentro. Suri-suri ra taris Ubay. Itong gisuro ito ilang bypass. Panahuman. Dako pagkulang sumpay tos adto tugpas pantalan. Pero at least na. Richard Hollow Block Sand and Gravel. So Barangay Fatima ta Ubay. Proceed na tag poblasyon. Okay na. Si Aryo Building. Init yun. Ari rata.
Red signal. Oh, ay ko ano? Mamamiri. Oh, mamamiri. Yusra Señora de Guadalupe. Aha. Guadalupe. Tay naabtan man. Abtan mag red signal. Ari sa ta. Oh, saan mo to? Itong trisikula, wa man mo pa to og red signal. Kita ubi traffic ta kay lisod nagmadali ta. Abot ra magyapon ta ba? Ubi lang kita. Wa pa. Wa pa man. Sudi mga trisikula ni di mo ubi og traffic. Manglusot mo sa grid signal. Okay, ano ba? Huwat kita. Mura man ang abuta ba? Ano magdali ba? Okay. Okay, ubi lang ta. Sagdiin lang na sila. Mga na maginaila. Oo, napsan na ako siya. Magdali ni siya kay red signal, larga, for registration. Well done diri area. Tag memory diha nga area kadiha gatong Goldilocks sa una. Pre. Suroy-suroy tag ubay pre. Itay agi na po tag Macdo magdoko-doko agi-agi rin kita firmi ay simot-simot ba busog nas baho to red signal ubi na po ta una ta kay motor mo ta red signal pag mag green dito na eh okay buwan niya no okay I will love you so. Tuko asin dos. Uy, boy. Kaabot pagis traffic. Tuloy. Oops. Huwag muna. Yan. Atin. Oops. Wanon. Dari. Restaurant.
Ano? Ah, ano nangyari? Hmm. Iro, welcome to Talibon. Sana naman eh. Lugar ni Edwin Ocostero. Shout out. Diyan sa Skigoria. Leon Tubo Bagakay. Latas na punta din sa ilang lugar. Ato ning latason birmi. Pindot kersada deh. Barangay Bahalina. Barangay Bahalina. Okay po. Gangilunan ini oh. Pakwan. Barangay Balintawak. Balintawak Talibon. Medyo mamahit yung init guys. Pero okay na. Kaya ako na ito na. Sirini. Updates gasolin race Talibon ba eh. Tila magaha. Uy, 85 86 85 green puwa 86 109 diesel. Ubos na. Naramdaman na ang ceasefire siguro. Ubos na gamay. Ubos na. Lanbuas landong ay. Landong kay kasyagid. Lami kayong pasilungan. Dadag polling weight ba? Tag dito kaon po tadi. Bira kita. Tira gid. Yun. Lokasyon. Trinidad. Isang bariuhan is Trinidad ha. Padung tag San Miguel. So di bariuhan Trinidad. Solid bukersada. Whoops. Solid ball. Company so familiar na company pupubayo unique Trinidad going to San Miguel Bujol yo
Oh, nindot rin kay dagang kahoy naka landong-landong gamay. Oo. Oops. Arco, Trinidad, San Miguel, boundary. Oh, ganda ng krasada, barangay Hagbuyo. Okay, barangay Hagbuyo, Trinidad. Sulit po. Sulit krasada. Oh, street po. Barangay Hagbuyo. Trinidad. San Miguel na ni. Oh. Municipality. Oh, Vivo po. San Miguel. Sindos. Uy. Uy. Anong nangyayari? Jokes to go. Uy. Miguel Tulay. Editor. Man. Padakaan siguro yung Tulay yan eh. Sige magtrabaho. Twist banking. Leog. Oh. Banking. Oops. So, di ko nakatingin. Slow down, blind curve. Wow. Enjoy the twist. May bangkingan, no? Asfalto. Oh. Snack na dire, oh. Motor, oh. Ari dire mag-snack, oh. Mahayag San Miguel. Tol Ed. Oof. Oh. Mahayag. Right turn na now. Oh. Straight ahead na ta. To Carmen. Diri ta. Tubel sa ta. Tubel. Oh, sing daguhoy. Daguhoy San Miguel. Oh, na. Life totally church.
Oh, location San Miguel Daguhoy Road. Dool-dool atas Daguhoy proper. Naagamay, Daguhoy na ni. Mhm. Accident prone area. Na atas Malitbog. Lokasyon na to, Malitbog, Daguhoy. Oh, sulit po. Sulit po Malitbog. Oh, di apa yung station dire? Pila man? 76, 77. Okay. Piso lang, motor. Pare-pareho lang. Tugel tag 300. Puno na. Para 258 at tugel. 258. Ay, ay. Crossman. Oops. Flood control. Okay. Approaching Daguhoy Poblasyon. Okay, Barangay Poblasyon. Welcome. Barangay Poblasyon na. Welcome na. Oh. Okay. Wahig Bridge. Wahig. Napay tubig. Napay tubig, Wahig. Pero kibhang na. May dako kita sa paa, pero kibhang na. We are entering Daguhoy Public Market. Oo. Stipot ang mga tao tungkol sa kainit. Kita sige waldas sa mainit na dalan. Adto tag Carmen proceeding. Oh. Daguhoy Faris Church. I love Daguhoy. Oh, Daguhoy. Naatas Candelaria na himutang Daguhoy Bohol. Okay po dag kasada. Agi-agi ani adilo ani kada buntag og hapon. Jutis talibon na dinar, shout out adilo umak. Oh. Series Carwas boy. Dool-dool na tag Carmen. Unahan dia wala Carmen ah. Grabe nga yaga gid. Arang buwan una. Oh.
Boundary na Carmen Dagohoy. Prado. Oh, ganda ng krasada oh. Oh, mabuhay. Wala ito na ni. Your living second district hall. Carmen na ni. Mabuhay na. Mabuhay po kayo. Tuloy po kayo. Tuloy na tuloy. Tuloy na tuloy lang. Grabe ang init. Ang sarap ikapi. Kaping mainit. Katumbas ng init ng araw. Okay. Oh, hayag ay. Ay. Oh. Grabing hayaga. Sulit. Update location Barangay Buena Vista. Sakop sa lungsod ng Carmen. Mabuhi ang Carmen. Padayon Carmen. GC Gas 84. Okay, Carmen na ta. Approaching. Oh. Pating mas ride nagkatao. Tugang nagkutron. Si Pistaron. Dagang taos pati ba? Wah, sinaw na bird. Oh, ang hayaga. Pirteg yung hayaga. Hayag sa kapatid. Carmen Municipality. Carmen Municipal College. Oh, okay. Land Bank. Cooperative Bank. Location Palian. Palian Carmen. Dool ulit poblasyon. Palian Bridge. Poblasyon Norte. Carmen, mabuhi ang Carmen. Carmen Bohol. Oops. Shout out ah.